Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗлтӗр республикӑра дезоморфинпа наркӑмӑшланнӑ 25 ҫынна шута илнӗ. Тӗп хулари тинтерех хута кайнӑ ача садне Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова пахаларӗ. Чӑваш тӗнчи хӑйӗн литературин классикӗн Константин Ивановӑн черетлӗ ҫуралнӑ кунне уявлать. Кӑҫал кӑрлачран ака уйӑхӗччен тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта наркопритонсем йӗркеленипе ҫыхӑннӑ виҫӗ преступлени тупса палӑртнӑ. Кун пирки паян наркотиксене хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр наркоман чи йӳнӗ те чи сиенлӗ наркӑмӑшсемпе ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Республикӑри наркологи диспансерӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, пӗлтӗр дезоморфинпа наркӑмӑшланнӑ 25 ҫынна шута илнӗ. Ҫакӑ кодеин препаратсене хӑш-пӗр аптекӑсенче рецептсӑрах сутнине е вӗсене ытти регионсенчен кӳрсе килнине ҫирӗплетет. Дезоморфин чи хӑрушӑ наркотиксенчен пӗри. Унпа усӑ курма пуҫласан пӗр уйӑхранах пуҫ миминче, нерв тытӑмӗнче хӑрушла улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Ал-ура юхма-сурма пуҫлать. Ҫын чӗрӗллех ҫӗрме пуҫланипе ӑна нимӗнле тухтӑр та пулӑшаймасть. Вӑл ҫулталӑкран ытла пурӑнаймасть. Республика Пуҫлӑхӗ влаҫ органӗсемпе йӗрке хуралҫисене общество организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме сӗнчӗ. Ларӑва хутшӑнакансем наркотиксемпе усӑ куракансене сыватас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ центр йӗркелес пирки те калаҫрӗҫ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регионтан виҫӗ субъектра ҫеҫ ҫакнашкал центр ҫук. Ҫав шутра Чӑваш Енре те. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ачасемпе профилактика ӗҫӗсем ирттерес пирки вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Кӑҫалтан ачасене физкультурӑпа спорт мероприятийӗсене ытларах явӑҫтарасшӑн. Ҫавӑн пекех ҫул ҫитменнисене наркотик сиенӗ пирки тӗплӗнрех ӑнлантарса парас тӗллевлӗ. Лагерьти вожатӑйсен те ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлетеҫҫӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫак шухӑша тӗпе хурса хутса ӑшӑтмалли тапхӑр мӗнле вӗҫленни ҫинчен тата ҫитес хӗле хатӗрленесси пирки калаҫрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн иртнӗ хӗл пӑтӑрмахсӑр ӑнӑҫлӑ иртнӗ теме пулать. Телее, хӑрушӑ аварисем пулман. Парӑм пирки вара кун пек калаймӑн. Коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳ, сӑмахран, Межрегионгаз, энергипе тивӗҫтерекен организаци тата Чапаев ячӗллӗ завод умӗнче пысӑк парӑма кӗнӗ. Управляющи компанисен те лӑпланса ларма иртерех. Вӗсен коммуналлӑ технологисене 770 миллион тенкӗ укҫа куҫарса памалла. Йывӑрлӑха татса пама май пур. Тӗслӗхрен, Европӑра пурӑнакансем тахҫанах укҫана управляющи компанисене мар, ресурспа тивӗҫтерекен организацисене куҫараҫҫӗ. Депутатсем ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Енре те вӑя кӗртмелле тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тума хатӗр. Анчах улшӑнусем хӑҫан пуласси хальлӗхе паллӑ мар. Чи пирвайхи тӗллев, хутса ӑшӑтмалли ҫитес тапхӑра хатӗрленесси. Ҫапла майпа часах котельнӑйсене тата ӑшӑтмалли хатӗрсене юсама тытӑнмалла. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарта автотранспортпа ҫӳреме ҫулсерен йывӑрланса пырать. Лару-тӑрӑва хула тулашӗнчи автомаршрутсем те кӑткӑслатаҫҫӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паян ятарлӑ канашлу пуҫтарса ҫак йывӑрлӑха татса памалли майсене тишкерчӗ. Урамсене сараҫҫӗ, транспорта чарма ятарлӑ кӗсьесем тӑваҫҫӗ, анчах ку та ҫителӗксӗр. Ҫул ҫинче ҫав-ҫавах пӑкӑсем. Халӑх халӑха хула тулашӗнче турттаракан транспорт валли хушма автостанцисем тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкарта пӗтӗмпе 33 автобус маршручӗ ӗҫлет пулсан, ун витӗр вара тепӗр 28 ҫӳрет. Ҫавӑнпа транспорт министерстви ҫулталӑк вӗҫлениччен хулаҫум маршрутсем хушшинче конкурс ирттерме палӑртать. Ку та ҫулсем ҫинчи йӗрке тумашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Чикӗ леш енне таса совеҫпе, ҫакнашкал чӗнӳпе суд приставӗсем пысӑк суту-илӳ комплексӗсенчи автомобиль лартмалли вырӑнсенче рейд ирттерчӗҫ. Ку ӗҫре вӗсем хальхинче те мобильлӗ хатӗрсемпе усӑ курчӗҫ. Ятарлӑ программа вырнаҫтарнӑ мобильлӗ телефон пулӑшнипе приставсем темиҫе ҫеккунтрах автомобиль номерсем тӑрӑх парӑмҫӑсене тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев вырӑнӗнче пысӑк парӑма кӗнӗ тӳрех темиҫе машина хуҫине асӑрханӑ. Автомобиле арестлесрен шикленсе ӳкнӗскерсем тивӗҫлӗ укҫа тӳлесе татса вырӑнтах ҫылӑхсене каҫарттарма шутларӗҫ. Приставсем парӑма кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем юлашки вӑхӑтра тӳрленме тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Аякка канма каяс текен ав рейда тухнӑ пакунлӑ ҫынсене курсан вӗсем патне пырсах парӑм пуррипе ҫуккине тӗрӗслеттернӗ. Пурте йӗркеллех пулнине пӗлсен хайхискер тинех ӗнтӗ тинӗс хӗрне таса совеҫпе канма тухса каятӑп тенӗ. Аса илтеретпӗр, хӑйсен тӗлӗшпе суд урлӑ парӑм шыраса илме йышӑну пуррипе ҫуккине граждансем суд приставӗсен интернет-сайтне кӗрсе пӗлме пултараҫҫӗ. Игорь Поручиков, Республика. Паян Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова Шупашкарти Гладков урамӗнчи тинтерех хута кайнӑ саккӑрмӗш ача садне ҫитсе курчӗ. Ытарлӑн «Ачасен хаваслӑх керменӗ» ят панӑ ӑна. Депутат ача сачӗсен ыйтӑвӗпе ҫӗршыв шайӗнче чылай ӗҫлет. Шупашкарти нумай ҫул хӑпартакан объекта тинех хута янӑшӑн савӑннине пытармарӗ вӑл. Алена Аршинова Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе пӗрле Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫитрӗ. Ку ыйтӑва вӑл нумай вӑхӑт хушши тишкернӗрен кунти йывӑрлӑхсене лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа ача садӗнче тӑрӑшакансем ӑна хӑйсен аллипе ӑсталанӑ ӳкерчӗк парнелерӗҫ. Ӑна вӑл пӳлӗмне ҫакса хума шантарчӗ. Ҫавнашкал парнесем малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват панине пӗлтерчӗ депутат. Юлашки виҫӗ ҫулта 23 ача садне хута янӑ. Унта халӗ 4000 яхӑн шӑпӑрлан ыр курать. Пушаннӑ вырӑнсемпе тухӑҫлӑ усӑ курнипе 4500 ытла хушма вырӑн тупӑннӑ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен ачасене ача сачӗсем программӑна пурнӑҫлассипе мала тухнӑ. Чӑваш Енӗн вӗрентӳ министрне Владимир Иванова Патшалӑх Думин председателӗнчен Сергей Нарышкинран Тав хучӗ парнелерӗҫ. Тӗлпулӑва пухӑннисем шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисене тухтӑрсене штата каялла кӗртесси пирки ыйтрӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ тытӑмӗнчи улшӑнусене шута илсе ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлесси ҫинчен кӑсӑкланчӗҫ. Алена Аршинова ку енӗпе ӗҫленине пӗлтерчӗ. Хальлӗхе программӑна йышӑннӑ, ӑна анлӑн сӳтсе явмалли пирки каларӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Кунта вара чӑвашла калаҫма, халӑхӑмӑр йӑли-йӗркине хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Ача пахчинчи асамлӑх утравӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫак маттур ачасен пултарулӑх кутамккинче темӗн те пур. Чӑваш халӑхӗн юрри-кӗвви, ташши, йӑла-йӗрки. Ҫак пуянлӑха чунра упраса хӑварма вӗсене Галина Плешкова вӗрентет. Чӑвашлӑха парӑннӑ хӗрарӑм 30 ҫул ытла ӗнтӗ шӑпӑрлансемпе ӗҫлет. Тӑван чӗлхе пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ пулнине ачасене пӗчӗкренпех ӗнентерме тӑрӑшать. Хамӑр тӑван ҫӗршыва, тӑван чӗлхене, атте-аннесем халалласа, ваттисем халалласа хӑварнӑ йӑла-йӗркесене вӗрентсе пырас йӑла вӑл ман мӗн пӗчӗкренех ҫуралнӑ. Ачасем те пирӗн пекех ваттисене сума суччӑр, тӑван чӗлхене юратчӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ман пата ҫӳрекеннисен хушшинче грузинка пур, Азербайджан хули, азербайджанка та пур. Вӗсем те пирӗн чӗлхене юратсах вӗренеҫҫӗ, питӗ хӑвӑрт вӗренеҫҫӗ тата. Астуса юлаҫҫӗ хӑвӑрт. Халӑх юрри, халӑх пуянлӑхӗ тетпӗр. Ҫак тупрана чӑваш ҫынни пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса, пӗр чӗптӗмне те ҫухатмасӑр упраса пурӑннӑ. Паянхи кун та чӑваш халӑх юрри илемлӗн те мӑнаҫлӑн янӑрать. Илемлӗ чӑваш чӗлхи калаҫма пӗлсен кӑна. Ҫапла, ачасем, калаҫма пӗлсен кӑна илемлӗ чӑваш чӗлхи чӑвашла сӑвӑ пире Женя каласа парасшӑн шӑпчӑк ҫинчен хыттӑн. Шӑпчӑк ларать юрласа хурӑн тӑратти ҫинче кайӑк сассипе хитрен сантӑра чӗрне. Ҫепӗҫ те илемлӗ чӗлхене пирӗн манса каймалла мар, ӑна савмалла, унпа мухтанмалла. Галина Плешкова пек чӑвашлӑха аталантарса пыракансем пулсан пирӗн чӗлхе пӗтместех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗ Пӗтӗм Раҫҫейре библиотекӑсен кунӗ. Шӑп ҫак кун 1795 ҫулта Раҫҫей империйӗнче пӗрремӗш вулавӑш ӗҫлеме пуҫланӑ. Библиотека кирек хӑҫан та халӑхӑн тавра курӑмне тата культурине аталантарас, ҫитӗнекен ӑрӑва кӗнеке урлӑ воспитани парас ӗҫре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Библиотека ӗҫченӗсем хӑйсен тивӗҫне чунтан парӑнса вулакансене куллен кӑсӑк хыпарсемпе, пуян содержаниллӗ кӗнекесемпе савӑнтараҫҫӗ. Тӑван чӗлхене, культурӑна, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине сыхласа, упраса тата пуянлатса пырас тӗллевпе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Паян чӑваш халӑхӗшӗн тепӗр паллӑ кун. Шӑп та лӑп 124 ҫул каялла Пушкӑртстанра чӑваш литературин классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑ. Поэта чыслама Шупашкарти палӑк умӗнче те чылай ҫын пуҫтарӑнчӗ. Константин Васильевич Ивановӑн илемлӗ кӳлепи умӗнче ҫулсеренех асӑннӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Кӑҫал та чӑваш писателӗсем, поэчӗсем, артистсем, вӗрентекенсемпе вӗренекенсем ҫак ҫутӑ куна паллӑ тумасӑр хӑвармарӗҫ. Нарспи поэма. Вот халь ҫичӗ чӗлхепе эп ӑна кӑлартӑм вӑл Нарспи поэмӑна. Ҫапла ведь? Путинпа тӗл пулма кайсассӑн апрель мучиччӗмӗшӗнче Прозоров Валерий Владимировича Саратов университечӗн профессорне парнелерӗм вӑл кӗнекене. Кайран ҫырса ячӗ, Валерий Владимирович тет, вӑл та Валерий Владимирович ман пекех. Это шедевр мировой поэзии, вӑл профессор, филологи наукисен докторӗ. Ун пек поэма ҫуккӑ тет, унта пӗтӗмпех пур, пӗтӗм этемлӗх историйӗ пур. Пушкӑрт Республикинче ҫуралнӑскер хӑйӗн ачалӑхне тата ҫамрӑклӑхне Чӗмпӗрте ирттернӗ. Мӗн пӗчӗкрен тӑван чӗлхешӗн ҫунса пурӑннӑ. Пӗрремӗш утӑмсене тума ӑна чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев пулӑшнӑ. Аслӑ патриарх хавхалантарнипе Константин Иванов сӑвӑсем хайлама кӑна мар, вырӑссен паллӑ ҫыравҫисен хайлавсене куҫарнӑ. Чӑваш ывӑлӗ тӑрӑшнипе пирӗн халӑх хӑйӗн юратнӑ чӗлхи ҫинче Лермонтовӑн, Некрасовӑн, Бальмонтӑн тата ытти калем ӑстисен шухӑшӗсене ҫӑмӑллӑн вулама пултарчӗ. Паянхи уяв пӗлтерӗшӗ чӑннипех те питӗ пысӑк. Уяв тесе те ӳстерни мар вӑл. Мӗншӗн тесен Константин Васильевич Иванов пирӗн Кӗҫтук пичче, вӑл поэтсен поэчӗ шутланать. Константин Васильевич Иванов хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш литературине килсе кӗни вӑл пирӗн халӑха темле ҫӳллӗ шая ҫӗкленме пулӑшрӗ. Хӑвӑрах пӗлетӗр, Нарспи поэма кӑна миҫе чӗлхепе куҫарман ӑна. Ҫавӑнпа эпир ҫамрӑкраххисем, ҫамрӑкрах ӑру пирӗн Кӗҫтенттин пиччене питӗ хисеплетпӗр, манмастпӑр эпир ӑна. Юратнӑ поэтӑмӑр ҫамрӑкла вилсен те пире валли вӑл чи хаклӑ ылтӑн хӑварнӑ. Сӑвӑсем, поэмӑсем, трагедисем, калавсем, сӑвӑлла халапсем тата ытти те. Вӗсенчен чи палли «Нарспи» поэма. Хальхи саманари поэтсем унпа хавхаланса сӑвӑсем хайлаҫҫӗ. Ҫак вырӑнтах пек Кӗҫҫентин ларать пек йывӑҫ айӗнче, тавралӑха сӑна-сӑна тимлет пек ӑшшӑн тӗмсӗлсе. Нарспипеле Сетнер кунтах, кунтах пек туйӑнса каять. Ак Сетнер амӑшӗн ҫумрах пӗр кайӑк хурлӑн чӑйлатать. Митинга килнӗ ҫынсем Константин Ивановӑн ячӗ яланах янӑратӑр тесе чылай ыйту сӳтсе явасшӑн. Вӗсенчен пӗри «Нарспи» поэмӑна акӑлчан чӗлхи ҫине куҫарасси. Ҫак пысӑк ӗҫе пурнӑҫласан пирӗн хаклӑ поэтӑн пултарулӑхне ют ҫӗршывра та хаклама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Кӑҫал пуҫласа ирттернӗ Чӑваш ачи сассунапар видеосӑвӑсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене ҫак кунсенче чысларӗҫ. Асӑннӑ конкурса ачасемпе ҫамрӑксене тата аслӑ ӑрусене чӑваш чӗлхипе тата литературипе кӑсӑклантарас, вулав пултарулӑхне аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш ачи сассунапар конкурса пырӗ 173 ӗҫ тӑратнӑ. Жюри членӗсем сӑвва илемлӗ вулама пултарас пахалӑха кура конкурсантсене хакланӑ. Ҫӗнтерӳшӗн самай пысӑк йышра тупӑшнӑ. 33 вулавҫӑ майлах. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑксем те, аслисем те пур. Хальхи вӑхӑтра ҫак ӗнтӗ курав тепӗр ӗнтӗ курав роликӗсем, видеороликсем интернетра вӗсем питӗ анлӑ сарӑлнӑ, вӗсем питӗ илӗртӳллӗ, уйрӑмах вӗсем ҫамрӑксене кӑмӑла каяҫҫӗ. Ҫав роликсем урлӑ те ҫамрӑксем хӑйсен тымарӗсем патне таврӑнӗҫ тесе ӗнтӗ, таврӑнччӑр тесе ирттерес терӗмӗр. Чӑваш ачи сассунапар конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене пирӗн паллӑ ҫыравҫӑсен сӑнӗсемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Уява уйрӑмах сӑвӑ калакансем хӑтлӑх парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Часах ку ҫӑмӑл автомашинӑна урамсенче асӑрхама пулӗ. Унпа шӑпах хулара ҫӳреме меллӗ. Кореяра кӑларнӑ Kia Soul автомобилӗн ҫӗнӗ йышши тӗслӗхне тин кӑна Шупашкарта пахаларӗҫ. Кроссоверти ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тӳрех каламалла, Kia Soul-ӑн иккӗмӗш ӑрури моделӗ унчченхипе танлаштарсан самай капмартарах. Ку вӑл водительшӗн те, пассажиршӑн та хӑтлӑ. Кустӑрма никӗсӗ 20 миллиметр таранах ӳснӗ. Багажник та халӗ 7 литр ытла шӑнӑҫуллӑрах. Тулаш енчен Kia Soul ытлашшиех улшӑнман. Дизайнерсем ӑна паянхи пурнӑҫ стильне кура кӑна кӑштах ҫӗнӗ сӑн кӗртме тӑрӑшнӑ. Бампер улшӑннӑ, малти фарӑсене пӗр блока вырнаҫтарнӑ, радиатор решеткине ҫӗнетнӗ. Салон тата кӑмӑла ҫӗклекен улшӑнусем пур. Тӗп консоль, приборсен панелӗ, руль ҫӗнелнӗ. Капот айӗнче вара улшӑнусем тата нумай. Альянс Моторс пӗрлешӗвӗн менеджерӗ Денис Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Kia Soul двигателӗн халӗ икӗ модификаци, пӗри бензинпа, тепри дизтопливӑпа ӗҫлекенни. Кунти куравра 129 лаша вӑйлӑ бензин двигательлӗ автомобиле кӑтартрӗҫ. Подвеска та халӗ ҫӗнӗ, вӑл хӑтлӑрах. Сасӑ изоляцийӗ лайӑхланнӑ. Эпир ыйтса пӗлнӗ ҫынсенчен пурте ҫӗнӗ йышши Kia Soul-па кӑмӑллӑ. Ҫул ҫинче ҫӑмӑл пырать, перекетлӗ теҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисем пурте ҫав кун ҫӗнӗ автомобиль руль умне ларса пахалама пултарчӗҫ. Вӗсем валли Альянс Моторс ятарласа тест-драйв ирттерчӗ. Кунтах парнесем выляттарчӗҫ, конкурс вӑййисем пулчӗҫ. Альянс Моторс, сӑмах май, Kia центрӑн пӗртен-пӗр официаллӑ дилерӗ. Ҫӗнӗ автомашина туяннӑ чухне сире кунта скидка та пама пултараҫҫӗ, парнене те шеллемӗҫ. Тӗплӗнрех Альянс Моторс сайтӗнче тата салонӗнче пӗлме пулать.